saada oleks võinud, aga see kõik on oleks, vaatame siin teisel pool nüüd juba, ka see tõtab, ja seal pallipõrk on väga õnnetult ja on ära! Siim Luts! Ei tea, kas ta ise isegi seda palli suunata suutis, aga Mart Matis Niinebu ennetab küll Lutsu välja tulekul, aga siis väga ebaõnnestunud saadab selle palli vastu Siim Lutsu jalgas ja sealt põlkub pall Paide väravasse 1-0. Levadia eduseis on fakt, et samas siin ka Ats Sillaste päris hästi spurdib paremal. Ja läheb ikkagi, läheb, ei, milline varav! Ja Česnavsa vaikav vastab minutil ja Siim Lutsu väraval sellise pommiga. Opa nii, see on küll ühe kuu värava pretendent küll vähemalt. Siin tõesti vanameister jälle läheb palli taga. Tundus, et sealt küll lööma ei hakka, aga 35 meetrit vähemalt ta väravast on. Libe väljak jällegi. Liivo Leetma ka siin enam võib-olla esimese kiirusega ei ole, aga vaatame siin Siim Luts. Kas läheb lisalöögile? Leab siit hästi. Antonov, kas Antonov lööb? Saab löögile ja lööb värava! Tuli kiirelt, 5 minutit pidi jälle seda väravat oota, mille Antonov saab Siim Lutsult suurepärase söödu ja palju ruumi väga kondis on ei vajanud, et üks puude omaks ja teisega alla nurka, et jälle kõige tugevam lööki olnud, aga piisav, et palju võrku saate ja Niinebu kaitsev keskpool kaitse või mingit langes isegi pingile, siis jah, kui Ivan Behar, vaatame siin olukord ja tuleb Siim Luts, kes muu, Omar Elusseenilt pall alla, Siim Luts võidab uhuvõitluse ja teise puutega kindel löök alla nurka ja 3-1 Levadia ees, et Siim Lutsult tõsiselt super mäng, 35 minutiga 2 väravat, 1 väravaseet ja kes suudaks seda meest peatada? Ei ole midagi hullu ja sealt väravat ju ei tulnud. Ja siit kusagi pall põrkab imelikult. Tundus juba, et Niinebu, isegi, et saab king, siis tundus, et Niinebu, aga lõpuks ei saanud kumki, et niivõrd kiire see põrge oli. Aga nüüd king ikkagi lõpuks pallini kündis, leidis Lutsult pall alla ja tuleb ja on 4-1 Igor Subotin. Ja kes muu sööduandja kui Siim Luts, täna siis tema saldo oli 2 väravat, 2 söötu ja Igor Subotin jäi tõesti üle sealt ainult pall. Peaga võrkus osata, et see ei olnud isegi väga tugev löök, et 5 meetrid oli seal Mart-Mats Niinebu niivõrd ees postis ära, et veel midagi läinud pole, et siin lähikonkurentud punkti 2 kaugusel ja piisab ühest võidust ja kõik võib jälle pea peal olla. Vaata siin, Maharin hästi võtab omaks ja ilusti lehab ka, oi küllesti kombineerivad ja olemas Igor Subotin lõub oma teise värava 5-1 Levadiale. Paavel Maaris suurepärane puude sealt leiab veel Tarmo Kingi ja Tarmo King ka jakku isetsema leiab veel korda Igor Subotin, et tõeliselt arutati täiesti lahti see Paide kaitselin praegu ning Igor Subotin jäi palju üle vaid võrku veeretada ning 5-1, et leiab jälle kaasa see. Pisut jääb vist pikaks pallile. Pikaks palliga kaotub selle palli ning kõlab Martin lõpuvile. Levadia on võtnud kindla 5-1 võidu.